Croeso aton ni yma I ganolfan Gneifio Meirion. Da ni'n I chanol I fan hyn ar hyn o bryd gyda'r cystadleuaeth trin gwlân agored pob gwlad. Dyna'r ornes sydd o'n blaenau ni ar hyn o bryd. Pob gwlad, cofiwch felly ar un, mi welwch chi ar stondin un Hanatia Tipene o Zeland Newydd. Hi drosodd yn aros yng Ngogledd Cymru ar hyn o bryd. Ar stondin canol yma, mae Lucy Granchet o Ffrainc. Hithau, wrth gwrs, yn edrych ymlaen I bencampwriaeth y byd I ymweld â Ffrainc y blwyddyn nesaf. Mi fydd hi'n un o'r trefnyddion. Ac wedyn draw yn y pen pella ar y dde, fel ydych chi'n edrych ar hyn o bryd, mae Rosie Keenan Rosie yn un o garfan yr Alban. Felly maen nhw yn gofalu tro yma, nid am fwydd afad fel oedd I gynnau fach, ond erbyn hyn mae yna 5 o ddefed yn mynd I cael eu cneifio ac yn darparu cnyddiau ar gyfer I trin. Felly, ar hyn o bryd, swn i'n deud bod Lucy Granchet yn cael hwyl go lew arni. Ond fel welwch chi'r cnys I gan Lucy Granchet fan'na, chydig yn fler ar yr ochrau o'n i'n teimlo hwnna. Dyma ni ar hyn o bryd yn cael golwg ar Hanatia Tipene. Sut dafliad geith hi tro yma tybed i'r dim delfrydol, swn i'n deud, taclus iawn. Ac mae hi, wrth gwrs, yn gorfod cadw llygad ar y cneifiwr yn ogystal erbyn hyn a'r cnys sydd ar y bwrdd. Nôl â ni rwan i'r llun ehangach, y cneifio mynd rhagddo tra bod y tacluso yn digwydd ar y byrddau. Dim byd yn ddi ar hyn o bryd, swn i'n deud, ond draw yn y pen draw dyma hi, Rosie Keenan, yr Albanes. Wedyn nôl â ni at ferch o Zeland Newydd, Hanatia Tipene, I gael lapio Rosie Keenan yn rhoi y blaen bol sydd yn cael mynd i'r cni. Bwysig iawn bod ni'n cadw cymaint o'r cni defnyddiol na yn gyfan, achos hwnna sy'n dod ar mwyaf o werth I ni. Mae'r cneifwyr wedi gorffen, felly y cyntaf I orffen fydd I rwan, ac ar y bwrdd canol mae Lucy Granchet unwaith eto yn daclus dros ben ac yn lapio full blast. Tra yn fan hyn wedyn, a Hanatia Tipene eitha bron iawn a cwblhau'r ochrau. Mae cwlwm wedi wneud gan Lucy Granchet tra bod hi Hanatia Tipene fan hyn yn gweithio ochr y bwrdd yn wahanol iawn i'r rhai o'r lleill. Draw yn y pen pella, mae Rosie Keenan eisoes wedi gwneud y cwlwm diwetha ac yn tacluso y llawr o dan y bwrdd. Llun ehangach wedyn Lucy Granchet rwan yn dod ar ochrau ar y cni diwetha at ei gilydd yn barod I wneud y cwlwm tra bod Rosie Keenan ar ei gliniau yn tacluso o gwmpas y bwrdd a'r un peth yn wir man hyn ar gyfer Hanatia Tipene. Pwy fydd yn gorffen gyntaf? Dybed ys fawr yn ni rhwng y ddwy ochr gyda'r Ffranced sy'n chydig bach ar ei holi. Rosie Keenan sydd a'i llaw I fyny gyntaf. Sydd ar ei holi mae Hanatia Tipene tra bod Lucy Granchet yn tacluso dan ei bwrdd hithau rwan. Bwysig iawn parchu'r gwlân yma. Dyma di'r cynnyrch. Dyma lle mae'r arian yn cael ei gynhyrchu, wrth gwrs, ac yn creu cyflog i'r bobl ifanc yma I drin a thrafod y gwlân. Llongyfarchiadau mawr I bob un o'r cystadleuwyr, felly Hanatia Tipene, Lucy Granchet, bron a gorffen, a Rosie Keenan o'r Alban. Chydig bach o dacluso unwaith eto ar gyfer stondin y cneifiwr I Lucy Granchet. Mae hi wedi sylweddoli erbyn hyn, does dwi'n gobeithio I giro o ran cyflymdra, felly mae hi yn bod yn fwy trylwyr falle o ran y tacluso ac yn cadw llygad ar ansawdd bob un o'r darnau gwahanol na. Oes na faw, oes na wlan wedi farcio rhyw chydig efo nod i'r gwahanol bwcedi, fel bod nhw'n cael ei didol nes ymlaen yn gywir. Dyna ni felly, ydy hi'n bienvenue a merci beaucoup ydy I Lucy Granchet. Pawb wedi gorffen, do'n ni weld be fydd y beirniad yn meddwl.